जनाब अस्सलाम वालेकुम। तो हम ज़ू वाले डरबन के ज़ू में आए हैं आज, और आज का वेदर बहुत अच्छा है। रात बहुत बारिश हुई, यहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश हुई है यहाँ पर रात को। तो ये डरबन नॉर्थ जो एरिया है रिवर साइड, उसी रोड पर आकर ये बनता है अंदर की तरफ है काफ़ी, और हम कोशिश करेंगे अंदर जाएंगे लाइव। ये हमारे इंतज़ार भाई जिनके साथ हम आए, और हेलो हाँ जी। तो ये रोड वही है ना, रिवर रोड कौन सा है? रिवर साइड रोड है ये। बहुत ही खूबसूरत पहाड़ भी बने हुए हैं, अंदर दरख्त भी हैं। अभी अंदर जाते हैं, एनिमल से मुलाकात करते हैं। एक हम भी एनिमल ही हैं एक तरह के। तो इसको यहीं से आप देखें ग्रीनरी स्टार्ट हो गई है। ये बाहर से, अभी हम बाहर ही खड़े हैं। खूबसूरत, हाँ ये देखें ना, ये बहुत पुराने ज़माने की दरख्त हैं। ये ऐसे क्रिएट किया है कि यानी कि बाहर से एक आदमी को अट्रैक्शन हो जाए कि आप ज़ू के एक एनवायरनमेंट बना दिया, एक माहौल बन गया कि अब आप ज़ू के अंदर इंटर होने वाले हैं। कितना खूबसूरत है। और चलें गेट पे चलें। तो देख का नाम है उमगेनी रिवर बर्ड पार्क, उमगेनी बर्ड पार्क। सारे कॉकटेल्स बर्ड्स हैं, और मैप पे हम देखेंगे इसकी सारी इंस्ट्रक्शन लगी हुई मैप पर। वो भी बहुत बड़ा है, ये सो रहे हैं ये बच्चे। हाँ जाले की ये जो लिखा ना, देखो ये सब चीज़ें लिखी हैं इसकी, इसमें इसके बारे में ये सारी अगर पढ़ना है तो ये पढ़ ले बंदा। ये कब से हैं, क्या है, सारी हिस्ट्री लिखी हुई है। बड़ा खूबसूरत है यार। वाइट वाले बोल रहे हैं। हाँ ये बट बात भी करते हैं, अभी हम इनसे बात कर रहे हैं। ये हिस्ट्री लिखी है, ग्रीन बेंच मक्काओ। हेलो, ये देखें खूबसूरत तोतों की, ये बर्ड्स की एक किस्म है। मैंने पूरी हिस्ट्री बनाई हुई है। ओह हेलो, ये वो बर्ड हैं वाइट कोकातो है। हेलो, खूबसूरत आवाज है इनकी। हेलो गला सूख गया, बोल ले तो हेलो। कंफ्यूज हो रहे हैं, न करे ये आवाज आ जाए इनकी। हेलो, थोड़ा सा बोला बाय बाय, हेलो बाय बाय। ये वो वाइट बर्ड है जो खूबसूरत आवाज में बोलता है। Not real. Antelope. Antelope. Is it real? Antelope is real. Oh. What is your name, sir?
Dalakolo. He said ये बता रहे हैं कि सब original है. Explain little bit what is this? These are real horns. Okay. For transport. कोई नाम है जानवर का? Transport. So what the difference is that this one gets look bright and white for transport that they live in desert area. Okay. Yeah, in desert area. And this one are the one who lives in forest areas where they normally Okay. But which animal? I mean, what you say? Hamspo. कंसको नाम है इसका यार. Hamspo. This is the original South African animals, like South African animals. Or the all Africa they have also some other countries. They mostly found it in Namibia. In Namibia. Yeah, that's why they are national animal of Namibia. This is a national. National animal of Namibia. Okay. Yeah. Okay, this is the national animal for बटन में Namibia. इसको लगाओ जरा. ऐसे से कोई लकड़ी Oh, भाई. like a wood. ओए यार original है ये. Original. Like ये teeth. Yeah. Yeah, or maybe some. Yeah. Ha. Yeah. It's just that we've been keeping it some years, more than 20 years. So that's why it looks like More than more than 30 years. 30 years. साल पुराने हैं. And For bush park. push Park. Pushpak. Antelope, yeah. This is also Horn for which country they from? From here in Africa. Africa, in all Africa, but Normally South found Africa. in Africa mostly. This is also in South- original. This. Yeah, they are original. Oh my God. All are यार कितना original. शार्प है इसका भी देख यार हाथ तो लगा जरा. अबे भाई. This is the one ये तो antelope वैसे that ही. can swim. Oh my God. And this one. And this one from Impala. Impala. Impala is this one. Kampala is Kenya one city named Kampala. This is the Impala. Kampala. This is also Nairobi, Kenya originally. Yeah, they are originally from Africa, so they mostly found also in Southern Africa because there are so many rains and everything. Oh, this is snack. This one for kudu. What? For kudu. Kudu. Yeah. It looks like a snack. Yeah, it looks like it, but it's one of the great antelope. So most people they use it for as a music instrument. Yeah. Music instrument. Yeah. Okay. So what they do, Music instrument. they open a hole here, then they like pump it, so it produce a nice sound. Yeah. Bravo. Bravo, DJ bravo. And this is the birds normally. They have hair. The structure. They have hair now. Also, they all birds they have hair. Real. Yeah, they're all real. Huh? They are also real. हाँ यार ये देख ना real है यार. But real है तो how is it live? So take it out all the meat out. Yeah, all the That's right. Real. सारे एनिमल लाइव बता रहे हैं भाई ये माशाल्लाह. बड़े बढ़िया. हाँ. ओहो. और वाकई लाइव है यार ये देखना इसकी ये पूरे इसकी जो पर हैं पर वगैरह. national page of South Africa. National page of South Africa. Yeah. Okay. Blue crane. It's a blue crane. Procrane. Blue crane. Blue crane. This bird name. And this is for South Africa. No, it's mostly found in yes. Kolo is explained very well everything the birds and I'll ask can I also ask about this river. हाँ ये साबसार के बारे में मैं पूछूंगा इसके बारे में. पहले हम इसके बारे में पूछते हैं. जी Kolo ये क्या है? What is this? क्या है ये? This is a skull of a leopard. This is also original. Leopard, you can आई. Leopard. Leopard. Leopard, yeah, it's leopard skull. मगरमच्छ ना? Leopard. Cheetah. नहीं हाँ. Leopard, yeah. Oh, yeah. oh, It look like a cheetah, but maybe you can see a cheetah. Yeah. Cheetah there. They have life. No, not live. But wild animal have here? No, only birds or like no, only birds around. only thing. Alive, yeah. Okay. So the cheetah, so most all carnivorous animals have got canines, like you can see. If you
see an animal, it kind of like you know that they eat meat, so they consume meat. So what is different with the leopard? Leopard has muscles that are stronger, even more than of the lion. This is a crocodile, I think. That And one. they also can jump on the tree. Okay. Cheetah. ये लिखा था cheetah. Cheetah. Almost look alike. Yeah, this is crocodile, I think. Yeah, this is a crocodile. And this is a kid, baby of crocodile. Oh, oh. So you can see crocodile doesn't have the molars, so it doesn't show. So it's only crab and swine. ओए होए होए, ये क्या है? ये वो यार ये आराम से नहीं नहीं, pork थोड़ी है ये. ये वही है भाई Pork? What's up? What's up? नहीं नहीं यार, pork is a pork like a pork, you know, the pork. Yeah, this Pig, one right? is pig. This is pig. Yeah. Ah, okay. This is what they are not. also same similar The family of pig. Pig, yes. Pork is pig, yes. Monkey. it's more Popoing यानी हम उसको क्या बोलते हैं यार? Banmanas. King Kong feeling like King Kong. Okay, and they are also original. The skin. This is the loin. Cheetah skin है यार. Cheetah skin. Loin. female line Female lion. Okay. हाँ. यार बहुत जबरदस्त है. What is this? Snake? Snake. Puffeda. Puffeda है इस बोतल के अंदर. The live? No. Thank you. ये तो हिरन है ना, मर क्या है? हेलो. ये है.
ऐसा एडवेंचर, ऐसा एक्सपेंस और किसी आवाज़ है इस तरफ ऑफ तो नहीं आ रहा है, ऑफ तो नहीं कहेंगे, लेकिन फीलिंग है जब ब्रीथ करें तो फीलिंग है, मतलब स्टैंड है। भाईजान हिम्मत अभी जवाब दे गई है, तो हमारी भी पेट्रोल ख़त्म हो गया है, बैटरी ख़त्म हो गई है, तो इंतज़ार भाई भी वो खड़े हुए हैं यार, तो चलने की करते हैं, थोड़ा बाहर निकलते हैं, अगर मौका मिला तो फिर आते हैं, वो जो बर्ड फ्री शो है वो कवर करते हैं। तो अल्लाह पाक की अल्लाह ताला ने खूबसूरत परिंदों की एक दुनिया दिखाई, इनकी बोलियाँ सुनी, इनकी बोलियाँ देखी, तो नेचर से करीब हुए, कुदरत से करीब हुए, अल्लाह से करीब हुए। इन सब चीज़ों से पॉजिटिविटी इंसान में आती है, नेगेटिविटी बाहर जाती है। खुदा ने कितने खूबसूरत एक दुनिया बनाई है, एक इनकी दुनिया है, एक हमारी दुनिया है, ये भी मिल के प्यार से मोहब्बत से रहते हैं, हम भी प्यार से मोहब्बत से रह सकते हैं। इनकी भी बोलियाँ हैं, हमारी भी बोलियाँ हैं, तो इंशाअल्लाह एक समा लगा के अल्लाह पाक की जब जन्नत होगी उसका फिर क्या ही कहना होगा। एक छोटा सा सरकार हमने देखा, क्यों थे सार भाई? सही बात है। चले जी।